Lako borok today target ni channel ni bukhaktui narok no ang house line and ending line narok no ang FR and SR ni bagui house ending narok no bagui ang provide khairika tei narok chajakhai thangmano pela khaimano tei narok ni bagui ang daily no nongni bagui ang successful khaina bagui nonglogi ang tongo bo bahai ke ang successful khaimano narok bagui ang chaitogoi tongo tei chajakhai narok ani channel no subscribe and like khaidi kai bayasang no tang paphilai hambai narok ano logiri tong bagui tei ang bo narok bagui chaitogoi tongo bo bahai ke successful khaimano tei nong ang belai khai ani khabai khobai nong ang hambai yafaro tei jotono no khulumka bayasang tini bagui asukno tei next o phalainak next o khana phalainak bo bahai ke rimano successful khaimano bayasang next o tai malaino next ni video o.